Baru-baru ini Rara Lida dan Putra Nurhayati kedapatan dinner bareng. Hal itu terungkap dari postingan akun Instagram Agunara. Tampak Rara Lida peluk mesra sedang menikmatinya. Pada momen dinner itu, tampak Gunawan Lida dan Rara Lida sama-sama mengenakan busana santai. Pada momen mereka itu, yang sedang dipegang Rara Lida, terlihat Rara Lida sedang berbincang terkait makanan yang sedang disandingkan itu. Hubungan Gunawan Lida dan Rara Lida saat ini memang masih bikin penasaran fans. Meski mengaku telah tidak punya hubungan baik, Rara dan Gunawan Lida kerap terlihat bersama. Seperti baru-baru ini keduanya terekam kembali bersama. Putra Nurhayati ini terlihat tak canggung dengan Rara Lida. Sontak hal itu membuat fans setia keduanya atau fans garis keras bahagia. Pasalnya mereka masih mendoakan keduanya punya hubungan lagi. Namun begitu, baik Rara Lida dan Gunawan Lida sama-sama tak mau membagikan momen kebersamaan mereka. Namun begitu, baik Rara Lida dan Gunawan Lida sama-sama tak mau membagikan momen kebersamaan mereka. Melihat postingan Instagramnya, story Rara Lida, ia hanya memposting makanan saja dengan mentak akun Instagram restoran tersebut. Hal yang sama juga dilakukan Gunawan Lida, namun Putra Nurhayati ini mentak akun Instagram minuman pada dinernya dengan Rara Lida. Postingan yang menampakkan momen kebersamaan Rara Lida dan Gunawan Lida itu pun langsung ramai dikomentari warganet. Ternyata fans Rara Lida dan Gunawan Lida menantikan momen cendli-ling dinner, makan malam romantis idola mereka. Serahuk tabela ternyata Gunara A Rara Lida 12 dan Gunawan Lida iki ngumpet di sini ya. Ketahuan ayo ngaku udah punya hubungan, dicariin dari tadi candidnya. Ternyata di sini senengnya. Selanjutnya yuk simak kembali berita terbaru yang kedua. Chord gitar asli lagu ungu Selvia Malida dan Rara Lida dengan Nafsumu lengkap dan cocok untuk dicoba waktu romat. Video atau lagu ini rilis ada 28 Maret 2022 sebelum Ramadan. Official musik video tersebut diunggah oleh 3D Entertainment. 3D Entertainment menjelaskan bahwa bersama dengan Stream Entertainment, Ungu, Selvia Ma, dan Rara Lida merilis single Likli milik Ungu yang sebelumnya telah populer berjudul Dengan Nafasmu. Dijelaskan bahwa lagu Dengan Nafasmu merupakan lagu religi tentang ungkapan taubat seseorang dan rasa syukur yang amat dalam terhadap Tuhan Yang Maha Pencipta. Berikut